On our latest trip to Israel, we didn't just come to visit the living. We came to honor the dead. כי מדי דבריבו זכור הזכרנו עוד. As I talk about him, I will remember him. הצד הוותיק של בית הקברות. הראשוני ראשון פה נקברו, הצד הזה. My uncle, Yakov Minkowitz, fell in battle in the Six Day War. הנה כתוב, יעקב מינקוביץ', בן שרה ואייזיק, נולד בבית עובד. נפל במלחמת ששת הימים. נפל בקרב בסיני. בסיני, כן. אני יודע איפה הוא... בסיני איפה הוא נפל. האזור אני יודע. הנה פרחים יפים. יש כאן פרחים יפים על הקבר. כן. שיעשו את זה. My maternal grandparents were Isaac and Sara Minkowitz. אז הנה דוצ'י מינה, החברים שלהם, והנה מינקוביץ'. הנה, את יכולה לצלם את שני הקברים ככה. כן. מינקוביץ', אז הם בחרו במקום הזה, כי הם רצו להיות על יד ינקלה. כן. זאת החלקה על יד. כן. תשאירי ליעקב קצת. לא אותי עוד. כן, זה לא טוב. כן. האם אנחנו צריכים לעשות משהו כדי לשפץ את זה? את יכולה, אבל את צריכה להקדיש לזה זמן, לבוא הנה. So we found that some letters fell off of the tombstone of my maternal grandparents, so that the name Minkowitz is hard to read. It's hardly there at all. And we're going to try to restore that tombstone. My grandparents were pioneers, farmers, and founders of Beit Ovid. Moshav Beit Ovid. גם פה זה בית עובד. שם יותר רחוק זה נס ציונה כבר. שם רחוק זה כבר באר יעקב וכיוון רמלה. והגבעה הזאת תישאר לנס ציונה. פה זה טירת שלום. כפר ארון טירת שלום. וזה רחובות שם.
שם ושם רחוק זה רחוק. ופעם, כשהיינו ילדים, מפה ראו את ירושלים. באמת? כן, אבל עכשיו האוויר נעשה גם מלוכלך. יש מטוסים ויש מכוניות הרבה על זה, אז... This is the restored tombstone that now shows the name Minkowitz. That's really something to think about if you're planning to be buried anywhere. Are your descendants going to be able to visit that tombstone and take care of it? And if not, wouldn't it be better to be cremated, have your ashes scattered, and not create a problem for future generations? While we were in Israel, we accompanied Sima Lipkin to the freshly dug grave of her husband, Yakov Lipkin, who had just died before we arrived. He was a sixth generation member of his family born in Israel and a very good friend of our family too. I knew him as Sabatzi. But to the rest of the world, he was Professor Benzion and Klara Katz, and he was a prominent man at the time of his death, and he was laid to rest in the Trumpeldor Cemetery. The cemetery where my paternal grandparents are laid to rest is of historical significance because many important writers and poets are buried there, including our national poet, Chaim Nachman Bialik. This year, when we visited there, we kind of got a little bit lost. We saw a dead bird, and it took us a while to find the tombstone. Chaya Sara Klara Katz. That's my grandmother, Klara. Professor Benzion Katz. Benzion Ben Shalom. That was his pen name. Far from my grandparents' grave is the grave of Albert Einstein, a famous singer.